kan chan khan kham chu nei lutuk lova iti tiang ukhai kapa khulai kham khu ngopuin abo niam hlea khu wang khun thalfang chu reng chu thui tak akal main ramchang bom ram hrui te khuan alo la koi zel mayang ti hi alo ome ti in la cheu phunga fapa upaber ral phunga chuan annaw chang no karal rel chu zom diak adu lo thuin aron nial kal tangata heti aron nial kalla hian chang no ka eroin anial zui du lem lova helai kham hi tan huna anzukla ani hrim chuan lisei ho te tan che thatna aya siam sak ol sam ta jok don tho ti hi a rekhiau tho maya apu ber eroin helai kham hi chan khan arim arin thu aron seinon lea heti helaya anronin kul hi chuan an kho khan tlak lam hi chu veng tu te an tlem ta dak don tila chalno ka mu dan nia an ni lam lain kham hi anron chan khal to don tho awangin ral veng da zui kher hi chul an ti don lo ti hi a hreru khiau boka he arin dan angnge hian helama kanjuk chan jongin khan po khar phui angai to nang mo khulai kham khu kan kho khan chho ania kan chuti ta ka zong ven thu na po khau takarem hi atul ta don love ainga po chuni se kan na varal rel hi lusei ho bum nan athale donin alanga khulama ngei khuan kan lo dan cha zongin khodang zong po kan hum pha thei vek nge yang tin pasal tha ai buana chuan angai dan aron sei vele ta a heta an ngai dan ange hian helai an khozona kham hi chalburate ho in phenna kham kha ani chia he mai ba ka he kham ti lo hi chu trio kan na anni kho tam berte ron tin zon theina khan tha hi a mang lo renga he wangin helai atang deuh hlir hian khuljin le tu te po hian poiram hi an kain an chuak thina heti hian helai khana hian chalno ka nge chuan poi ho te hi bum hlum phiar hi atum ngeta ani ani na hrechiang to tu chalno ka tan fing taka chet angai ta achevel reng le atongka tela en thlak reng ani ti a heilawa emi pialama apu le afapa te tong dana hian ral matonga zel omtiran tum ti hi chalno ka hian a hei ho lo tuna po an ral rel wala an nor hun atan tin an ni pa faza hian an khan chan tur lama hian ho tuwa an da le tamia akum enin alano pannen ral matonga ral rel tu atana an da lui le ngathian an ngai to na la atilangin a ria ma se hei hi atan achipui lu seimi te apui chat theina kong ani ti hi a ria hei wang hian pasal tha ni na hun hi ka hlen nge yang ti ril ru apuran ran to a hei mai ba ka che dan tur tha angai to chuak zung to a tun atanga reilo te a he ache du dan hi aman to don awangin poi ho hi an hek hak viau ome atuk warchina poi pasal tha khodang mi pathum anron kaya anni hian an sakho khana ral anron nor don thu te anni an mak pa mang lura le akho te hian chakloka chu lama tanga ral ron loi te lo ep tura an din to thu te anron hril ta a heng an thu sei hi lal cheu phunga chuan alo ngai poimo hlea tuna hian an khu atanga chu loi lama hian lusei ral kho enge mozat te chuan ral anron epreng to wangin an tan po chanlak a hun hlein a hria ma se mang lu ra hian a kho te hi an kholama hian aron kai pui ri don lo ti thu chu heng mi te hi aron cha an ni hi mang lu ra kho pasal tha te an ni hloma kodang te roin chu loi lam hi tlak lama an tlak san thu te chu loi lam hi chu mang lu ra le akoi te hian an khar phui thei an rin awanga helama an ron tol thlak thu te chu an ron choi ani bera heng lam kal te hi lal cheu phunga hian ral rel avaldan alo hril ngal veka heti an khan pui zon an lo khar thei dona an hriat thian heng lam kal te hi an lom ve hle a mang lu ra le akoi te hi pasal tharol khau the tho an ni renga heti hi chuan an ral ron rel dana hian triau dung tluan deuh thoa khan thalai omte hi chu an khar phui vek ti hi anin hreta a ma se soitak ang khan chu loi lama hian lusei kho then khat te chuan poi ho hi an ron ep thuap to a khiang tlang kho le an phung bom te ero in triau hi an la ron nai ri lova ma se an ni po hi an ron thleng nai ve to hlea an ni hian chal no karal rel ang khan poiram kai khan pui berle anzo belber hi anron ebdon ta a heti hian riang kai khu hi pasal tha chal burle ral thangate
an fapa ngur leile ral to na te ho chuan an khomi te nen khodang te nen an ron ep tange donin alang ta ma se an ni hian changno karal rel hi an ron thlop man lo vai zongin an nam lu sei ho hian poiral lian zui hi an dang zo kher om love lo cheu phunga ina pasal tha te le mol kil te chu an thutlar pu ta an jinga hian changno ka po an ral rel ai phatu ani angin athu ve khiu renga reilo te a lo cheu phunga chu aron dak chu ka vu a chuta avei bel pe lai don thil nuo pa chuan kan ral rel dan hi atla ka rual ngei tura ka ngaye kan khoram wal chin mara khan bel ber khu kan hol pin le angaya khulai kam khu abirba ka chunglama khu tu thingte awang khuan ral ho tan chuan achan khan ahim lo viau rengang le khulai khama khon faisa jan som riak ne na lu thlak ni sela khulai kan lo dan pin hulama khu chuan thuang danga kan unaw te ven na hi kan thok zui don ani kan tupa no ka le pasal tha ai buana te chokale ka fapa te pathum le pasal tha dang te hroina noya hian omsela anni hian amun an thlentika chetlak dan tur po an hrezui mai ome a hanti supa he arotna le an khan aron soi fi le la hian molkil te phur hi anin sho saka ka khloma ai buan le afapa te ho la in luseira lu chu an lak nge tur thu an lo soi sap hloma an di ba ka hian pasal thadang te po an ringa lai laya he huna hian an chet tum dan la an ni hian an riat puya wangin an phur tlang le ani le cheu phunga chu an mang lura kholam kal te chu ati thazual ta leya hei hi achan la an khu an ron thlo pa dona a riat wang hi ania soifo to angin lo cheu phunga hian atum hlenin poinam khopui lian tak hi adin thei tatlat maya he akhu adin na konga hian khosom laltela ala thunun thei mai bik lo awangin zoi in tuna hian abum kol dan ala zong renga anni lain lu sei ho nen anin dona lama an him lo zia ri hian la cheu phunga hi an la bel lo theilova an khuwa tela lal cheu phunga hian in asak vek to wangin an tan lal cheu phunga me hi chu a tha hle e ti hi an mu dan alani ta zela chalno ka eroin apu thil tum hi a hreve veka he mai ba ka tuna akhuwa te nen ko som te pasal tha te hi an khau tok zia te pasal tha then khat te phei chu mi hlo om tak anni zia te hi achiang tok to a he wang hian achi te zinga abikin apu pasal tha chal burale apa ngur le the ho hi poi ho hian an thatin an khuwa khiang tlang thleng rok hian an nor tom thlatok mayang ti mol hi chalno ka hian a hlau ber to a tuna la khu awar lota an kho pasal tha te hi an khan chan tur lama chuak turin an ron pung khom nga lui maya anni hi an vain khothum din tham khopatam anni hot maya he mai ba ka khoveng tur pa hotela be fe tham turatam an la dingir khep khup mai boka heng poi rual apuin akhua asoi khom te zinga hian pasal tha keidumate cheulingate vom khu pale niar lumate chun khu pate ba ka hian ai buanale ama chanrum ru reng tu chokate ho hi ato khir tur ber annia anni ba ka hian pasal tha rong ra pui la an kat noka heng pasal tha rual nun rong fe te thatmang tur hi chuan anam puilu sei pasal tha te chu rin to kharsa atita em maya anni ba ka hian apu fapa tela tlangwal ru changlam to tha an en reng poa mengthi prem rom le nun rong tak an ni hloma anni hian an thatna tur nia an hria ta chuan tunge an tha hriang ni ti tur khopa rong ra an ni hloma ama ngeila ahun an tia tha nge an tum donin a hrekhiawa ma se ani changno katan fara te en reng tu chunga khuanu chuan apu te nen asui fin tak na hi changno katan himna kong khat tur anita a ma se alain ven le ero angaya tuna la apu fatiba ka heng pasal tharwal an kho aron pem lu ta te hian a ona thang hi an wal ru to nin a ria he an rel dan ten om takhi apu lal cheu phunga ngei po hian a hriat pui nin chawhno ka hian a hreklat ani tuk chuan bar khama pasal tha te chu lal mola an ron loi khoma he mi tuma hi chuan jing fira anin hor angkhan in hor to lovin riam chikim nen an ron thok mup to an jinga hian chilai kengpo mi pathum lai an oma
heti khopa kholian an ni to wang hian silai hi neya mual mual omlo theilo ani renga ma se heng silai te hi anlal te ta ani hloma lalcheu phunga fapa upa ber point apa silai chu hemi tum hian a tho chu pui ta boka muala anin hor khom lai hian valu pa te chuan an kho mar loya inkul an rot to na thu chu an ron puang chuaka heti an ni havin an che dan phung tur an ron puan nu hian lalcheu phunga po aron ding chuak ta a lalcheu phunga ron ding chuak hian an kho chan mai an ni don lo thu te an nam pum pui ta na ral do tur an ni thu le khodang tlangwal te po lu sei ral do hian an tho vek tur thu te soin tun ba ka mani ming cherlen na hun thala vom ngai su khai kan pi pu ten chiural ata an thlak lu sei nam te chu anin lapuk thara tuna la kan nam ke ni an ngam lo nam te chu chiu thlang china min ngam emo anin tita ti hi hairual ani talove an ni chuan chiu kanin min ron ep masa a kan heti ta ka zong an ni hi na taka noi chil an ngai ta ka wangin chiurala thlak an ni lai ayana sa khan kan nuai to turani tun chuma in do na ang renga ro pui hi alo ngai lova tuna hian lu seilal te po thu khat vo in a khom thei ang berin an chang ho ti la kan hri ani ke ni lam la kan chet arul theinan poinam puma in do na hi puan ani to he huna hian lu sei mi te chu kum khu ata nuai bo an ni theinan thi le thau pola kan nor an ngai ta ani a han ti zet chu au thomin a chil ta rui ruya heti lai hian a khu aron pem lut kho som laltela an sira an ding ki khai hloma lalcheu phunga hian an ni hi an chan vo te pe vein an ni po hian fuina thu an au puina sa hlea ma se lalcheu phunga hian tiang hian chan vo pe ma se an khomi theu te hi a khuwa an om hlen theinan an ni ho hi a phiar ruvel veka he aral rel phiar thu ero lu sei ho an do ne nulama man tur ani awangin tundin huna hi chuan an ni hi ati tha em vek ani poilala zonga fingber mai lalcheu phunga chuan pasal tharul te chu avai liama an ni hi zan som riak faisa nen an han kalvel thom ngot po chu athum mum thei hiala an jinga chalno ka po pasal tha trokate ai buana te nen an kalvea apu fapa te la ain ro sana sapola an changbok nen an boru ka so sang hul hlea khomi puite la in khomar loi khan thlengin an zui thla hula khomar topa an tu an fate nulate tan la an ngai zong teral do tur chu an thla liam ta a an jinga rol thar chawno kamol chuan nula le tlei rol te thla na thu adong tama ani hi zong a mel thatna te a pasal thatna te awang hian an kholian taka hian a ming alang fa na sa renga nulate mai ni lo an khonu tling then khat te chen chuan atua leng reng la an en ngoi thin ani bera anu hlon pari a mel that ang bokin changno ka hi huai sen kherlo po ni se a mel that na hian khuatin a than reng ome ti tur ani tho ani changno ka chuan an khuwa le a seilen na khuwa riang kai chu a thla len to don ti hriain anu chu a han mit thla wanga chuta alamhan tangkai ngei tur apu kuta tanga adon adar tuak phum ruk na lama chuan midang te chu a pen samta a he adar tuak te felnal pani te hi atira ta kha ina poda phallovin dai tama an khomar loi khan nuai lungkara ada thamaka tun chuma achu nu hian alian jok bel thleng tiat or alian ari ero ring thazet le atak phu lavari thum deuh lat chu a phor suak ta a he adar tuak lian jok hi akhela ful nal main akong puan ven nge na hrui khawa aton tona atlang ko hrui khawa thilin akhai zai maya akhel veilama ero apa chal hle milulak chem chu apai fual zai maya adar tuak khaina thlopian sechal mei daro tongchen vela tan chum chunga thingtang zum ton aman thiam te kha khatranin athol muk tran boka adar lai lap maya chuan athal ngul lian le rin om tluk mai chu athal fang bom nen anung puak zai mai boka asam kir koi chiat le dum lap mai chu achipa poi hrum ziala zialin munthum laya dokil num thajetin athil bet chai boka he alam dan nal fasham mai hian ani na tur om angla hril hlea ani hi midang tela hian an en bing thin hlea rala dodona reng le achu apiang in tiang hian ain fam ba ka
tun truma adar tuak akhela akhai tel takher hi mak ero anti viau thunga ma se tu te ma hian engatan nge adar tuak lian jok chu akhela akhai tel kher ni ti hi an jot lem lova ai buna eroin kha jong anok mai maye kanaw aom na tura da thatari langin in ral nor na kara la atlak bo mai a hlo oma wangin da thadri awa thavemo tin akeng kher chu tha ati chialo thu a soi zawa ma se chang no ka chuan kho a jong minamen antama mi le sa kanin pol nu to na kara hi jong karo thate te hi da mai chi la ani love tin da thatna mun a zon pa tur thu a hril ol sam et maya changno kan asoyang takhian an khuwa khodang mi kho som lai an ron loi buk tak lui achina hi chuan ran te thlengin abo zi maya tu ro tha tha emula abo tak fo awangin tu te po hian an ro tha te chu an thukru ril hlom hle renga hei hi ani po hian a hriat awangin atira ta aro thanei ve chun hi a thukru ril ngal hlea ma se tun tuma akeng tel kher ero a chhor tangkai thei dan tur a hriat ru khiau to awanga keng tel hi ania a chuan lam ero seita kangkhi ania heti angai dana seita ka hi chuan pasal tha ai buana point a hre thiam zui ve mai boka riang kai kholian pasal tha ti let langwal te chu an tambok nen an kalna nu ngot po sai pachal tluang tia tin a kohel hulmaya an tam tham em awang hian he mini khotlai lam lek to hian an ko mar khan zum kham hi an zuklut man rama heti an khan chan na tur an thlen hian buk tur po mun som thum ai ma tama an han sual ngal ruma heti a thenin buk ruk an sual lai hian then khatte chuan zanri me tur therlo ilo an zong boka heti an wak dar hian satele chome chila an ron hon tam hleya atlang puin an buk ruk hi triora thlang lam atanga khol jin mi te kaina khan ber khuwa phui vek theina huna sual an nia heti hian khan zong zonga buk pathum te pali te a om ta veka heti hi chuan khan pui bera hian engti kong main luseiral ho te hi an ron lut theidon ho lo ti hi alang reng maya he an ral rel hi afu ziala poi pasal tha te hian an mu thiam ngal veka chu mai ba ka an noi mai triau lui ron kai lu na atang hian helai an lo in do khau hi an ron mu theidon lo awangin poi pasal tha te hian an lei do lu sei mi te chu an that mang mai lawang ti hi soi thei ani to tlat lo lu sei pasal tharwal te tan ral rel wal dan thlak angaya tuna hian chalbur le ral thanga te chuan an ma a khotam jok phungboma som an tumna kha an thul nuwa buatlang khuwa te nen an thulak zui khuwa leldar khama khuwa te nen an khothumin khan khata an ron loi ta a an pulal ngur khama khuwa te ro akhonai dang te nen an khan zo turlama kalngal arem riwa he wang hian an ni po khodang pathum lai nen khan thana an kai ta boka heti lai hian khodang tamjok te po khorang rang in kopin an chuak hloma an ni ba ka hian atuk lam le atuk le lama te chuan chuak tur te po khan danga an la om nuala an ni ho hi chuak masa an ni awangin khuwa chuan uluk masa le tura ngai an nia tuna meu zong lu seilal te hi an trantlan le awangin an tho chu hun po ain chok zongin an rel ani bera chalbura te chuak tur hi la sang le chuan ama po atho thumna aron tel ve don thu a hrila an ni hian an lal sang le meu hi chu tho khatna hian kal lo ram se an ti awangin an thlem thlu thei rama lanu dar hlei puite parsing puile an khomi puite la in chalno kamol chu shuai hong to se ti in thu an cha hloma khiang tlang khuwa te mai ni lo an nam puili sei khuwa zong te hian poi nam anga poi rama sei lian ta ma se lu sei nam thi sen rin ni si chalno ka hi mu an chak em to ani bera chalbura point atupa hi achuang hle ti hriat jatin anu pui par ching pui le lanu te thu cha hi nui var chunga changin katai te chu karon shuai hong to nge yang ani hi poi ho zinga ata preng karem ti don lova ka thal keu reng te hian poi nam an nai reng hi karem ti ngai lo awangin ani chu ka kuta da to u tin achang let ve nge a hemi nuwa an chuak ta hian reilo te a triau hi an ron nai nga thuka triau kam ngo pui kar hi acha awangin an ron fim khur zual hlea heti lai hian khodang pasal tharwal triau kai ron pan tu te nen po an buk tukna laya lamkal tirin chin anin hril nuala
tuna hian ko then khat te phei chu trio chak lama atira an ral norta kha tun thleng hian an la cham bang nual hloma ma se heti an chet fu don hlea an hriat lai hian poi ko then khat pasal tha te chuan trio hnaya lu sei ko then khat chu an hual ve mek thomaya heng lu sei khuwa hual tu te hi lalcheu phunga mak pa pasal thanun rong zet mang lura le achekoi te khuwa kha an ni hloma he thu hi chal burate lain an hre ho lo maya heng lu sei khuwa poi hovin an hual mek khothum te hi an chak trio luan koina laya an ni boxi awangin an tan hun hi a mor viau ome buatlang kho pasal tha te chu pasal tharo rum ching tola bok khan aron ho lea amain an ni khon hi an chet dun to awangin tun truma hian anin man le hle tura ngai an nia ching tola chuan chal burale ral thanga te ho chu beronin chakloya khan ven ngai chu khodang te khan an veng tura kangaya tuna kan lu na lai hi riang kai khozon tak khan nia khria ta wangin trio hi lakan mai lo tiang u khai kan ma trio ral ngo pui dur rui te khi en thak ma sakkel a thain ka ria an ni poi ho te la kho mar lama te chu riang kaya anin sorbing si awangin an chetla kan fi ma sak hi angai long mo a hantia chal burale ral thanga te chuan an thian tha pasal tha ching tola rotna chu dik an ti hlea an kai khan chan tur hi khan pui ber ani miau awangin an fim khur hle hi angai renga heti ro hian chal no ka khan an kong tur hi alo vai eng fe ang ti ero an ngai dan ania ani ka anau pan ang ngota enchi ani lo ziela ataka mutu vek an nitlat ani trio kam lu sei ram chin chia an bu ka lu sei ho te chu anin kul ngu ka chal burale ching to la te ral thanga te hian tuna anin kul na mun hi an malak rabi khatna atan an man ba ka an let le huna poi ral ron por lo eplet na mun atan tuna an bu khi an rem fel ngal veka zanri an bar khama an mei chuala an timit ngal veka heti anin pe hle to la hian kho chuana chuak tur mi som an tir ta a heta khothira chuak tur te hi pasal tha ngur hle le ral to na ten an hawa an ni hian trio li hi daidula thom nei lovin an ka nang ti te an ralan kai nuwa trio kama tangin an chak ngo dur rui chu lo fing khat vela thui an han bi fi vekang ti te chu an rel dan ania an ni ho chuak ta hian ol sam te in trio daidul po an po thla a trio an kai lai hian zan lai me thing tu vut fim hun chi ani khiang tlang lalpa sang hle fa pa ngur hle chuan trio ral le lam poiram le chu a han daya chuta trio kam chawa trio pho in chap eng chho rui chu muang changin azo chhota a anunga ral to na le walu pa te an naw te jinga mit le beng thazual te po an ron tol chho ve le chi a trio pho an pel nuwa trio lui kam ngopuin aron nek na lai thim an lu lai hian zan lama sham chi sawa thom le nung cha thom te chu uluk zetin an ngai thangal khiawa me cherla la kai ngam ani lo awangin heng lu sei pasal tha te hi an kal sot lo hlea an tum angin lo fing khata thui an han thlena hi chuan an ral chan poi ho te chu an hnai le hnai lo an the thei to in an ringa an tum angin lo fing khat chuang ma chu an han kai ta a heta chi hian an chaka kam bung vut mai lo ding thim rui hi an han thlir mu thei ta a he kham an han mu thei ta ka hi chuan poi ho kai tuma khian I han lu teang u khai helai kham hi chu alam hreta khian khual jin kong tum tha a min ka ria chulai kan kai le zungin kan tan kho hi hoi zau a ol ta zo ko me ti in ral to na chuan ngur le chu han berona ngur le chuan thatho zetin a una parot na chu alo buk chil zawa helai khan an pan chho hun lai hi zanrei pel lam hret ani to wangin thlafangral lampo aron chua karai to ani antum angzelin kham sang zet nuai chu an han thlenga he kham nuai hi athim em awangin anin dap chop chak chak loma reivak lova ral to na chuan khan pui kaina lam chu a han dap fuwa helai mun hi khwal jin reng rengin trio le lu seiram inkar an po na lam lian ani awangin alo zau hak maya ma se helai lam lian an han zo tran chi atia hian lam lian zom chho kham panga tang hian thalfang aron duk thlazoka he thalfang hian an naw te zinga mi buatlang khotlangwal thangru manak thol chu aron thil tapop maya
chu ta meu zong thang ru ma chiao ngoi thoma wang chuan ngur hle le ral to na te chu an che ngal phata ma se thal ron kalna lam hi an malman man bik lo awangin an tolna lam tur an hretamai bik lova heti lai hian an be sei mi alavin poinam pasal tha te bo hla cham thom aron chuak ngal roya he bo hla cham thom hi mun rang atanga bo hla vek cham thomin thimjinga an ron chon ta rui maya chu an bo hla cham thom chu patling tlan khup thomin aron pol ngal buana chu ta meu zong triau kam lama rang taka kan tol anga ye poimi te chuan kham hi tan hun rem nan an mang nin alanga tuna hian khosari run tham khopatam poiral te chu an ron thok ani tin ngur hle chuan an thom angai chan dan atanga an tamzi hria in rang takin tol angai thu aron sei ta thoya chu vele ral to na le midang te chuan thangru ma chu an ponola an ni an tol le thlak lai hian an hnunga ral to na le ngur hle te chuan hoisen takin thalin an veng zui ta a ma se poi rol te ron chim thla huk hi an ron hnai chak ta hle maya heta meu hi chuan chak taka tlan kan ngai ta e athim lam zel kha belta ulangin kan tlak lu na lai khu kan peltika daidul biru lama khan ra le lam kan kai thuai anga ye tin ral to na chuan an naw te chu aron aw le ta a heti an chet fu tak lo hle lai hian an chung lam kham pang le liam sir vela te chuan poi rol aw thom aron khok thlale ruya heta meu hi zong pasal thawai sen eng ang tan po chak taka tol ri mai lo hi chu thina ani chiang kher ome chalno ka chuan an khomi te tlan rui lai chu amit fim zet chuan a en khiau hloma an ni hian an hnuai kham shula poiram kaina lam liana lu sei ho te chu an zuk mek ti chu a hrekhiau maya atira ta lu sei ho te ni nge ya angai ron kaina laya patling chiao ngoi thom khan abengla alu fi hle maya ka wang khan athin lung chu achi te hliam tuar thom chuan alu na ngal zok mai boka he wang hian ache dan phung atana aral re lok ange in an tom khom na buk tual chu chak lutuk takin apel thlathuka heta azuk zuan thlak nu hian athing tang zum ton pakhat chu rang takin aphoi ngal zok boka heti lai hian ai buanate trokate lain ama chu an ron avin khoilama nge atlak lu ve tak ti te chu an ron zot nuala anni po hian an thlanga inkul keidumale nierlu mate ho tre thlahuk kha an thlave mek towa heti ani an ron aw thom hi changno kala in a hrekhiawa ma se changno ka tlan thla hian an noi kham noi thla zela annam pui lu sei tu te emo ron lang zo chu zuk tha reng tum lovin poimi tu emo ber chu tha man nge atum dai to tlat ani changno ka chethlata zel chuan poi pasal tha te tlan thum thla hum lai chu azuk tlan pel thlanga thuka anni hian an hnuaya lu sei ho tol mek te chu ral bo hla nen in ro satur tur chungin thlafang ral lam ron engui rui noya chuan an tlan chak thlana samaya chu vele midang te mu lo laya tu emo ber phil tum chuan tlak lam zela changno ka chu han zuang thlale thuaya heta chi hian kham noi tlak na ko bul maya abul maya khan juk po tuma poi pasal thapa khat phephei zo lai chu athing tang zum ton mangnge chuan a han vom tre ta thot maya heti hepa avom thluk to prual hian hepa hi adin nain azir lo bok nen kham noi sang em maya hian atal vel chu atol liam tre thlavon von maya hepa tre thoma wang hian poi rual pasal tha te chu an che boi zui ta hle maya heti lai hian changno kala khampang chu lam naya anam puilu sei ho te uma tlan zel ang chuan a phephei thuak maya ani hian kham noi jok tla thleng to te zinga tu ber emo chu zuk thale man nge tumin atlan thlachak le ta leya ma se poi pasal tha fing tak te hi an naw khama la ron tlan liam velo te zinga tre thoma wang hian an hnung lama an ron tol le thut maya he wang hian adu angin changno ka hian chetle na hun anei zui talo tlat maya ma se apa te ho uma poi rual tlan zel tur te ero changno ka hian adang bet nal ta hleya heti hian poi rual te hian an ral lai lu sei ho te chu zui ta nge an ti tak lo awangin apa ngur hle le ral to na te ho po triau dai dula him takin ra le lama an kai theita a heti ra le lam an kai lai hian poi ho te jinga an ho tu te hian tol let vek angai ti thu hi an ron aw pui ngal chu chua heta an ron tlan let vek nuwa
kham noya tlatha an han chin lai hian he pa hi kham sang zet noya hian aloin so som nul maya aruanga chiat ne e ma wangte chuan changno ka riam nu mala alo lang chiang talo hlau maya he wang hian changno ka hian apangur hle te ho chu achan man ba ka poiral pakhat chu atum khatnan athatta ani